Maragsakan ni Konsal Jason Badr Pereira gabot iya panakipasan second reading iti gakat naman iti panay pa iti nga benepisyo iti job order ken contract of service iti lawag city government tinasong ordinansa ket sang require iti empleyado nga sumrek by ti regular holiday kuna ti Konsal dakila service pa dito iti city government agsipot tumaksampay ti konsumo ti kuryente. On second reading, akit na ipasa ti mesa nga ordinance wherein it would allow our JOs and COS nga during regular holidays or special holidays handa nga sumsumreken ket agsweldo dalata because the practice as of now apo tap nagsweldo dagiti JO kada COS tayo during semana, Christmas, New Year, any regular holiday, dapat sumrek da nga ag-time in, ag-biometrics sa City Hall. Then sumrek da dyan opisina da. Kaya dito JO for obvious reason, they cannot perform their job without their supervisor that is required under the law. At a JO nga ro, dapat supervisor. But where is now the supervisor? Nakabakasyon da during holidays. So it is but proper that we need to abandon the what I believe a bad and unfair practice or policy of the government nga i-require da agubra dagiti JO kada COS despite the fact nga hangmapan agubra dagiti permanent regular kada casual nga agsweldo da met. So in one way apo we are promoting the well-being of our employees. At the same time, we are proving that we are fair and just to all our employees. And not to mention, we could earn or save money. Apay, imbes nga aircon dagiti empleyado nga sumsumrek da City Hall nga agtutugaw da lang, most likely ayam da siguro. Akit hanteng agbayad ti kuryente na no 1 million ti baybayadan ti city government ti kuryente. Idol Dennis Salipio, Tatak IFM.